ang nono tei naisik manliya. Pusu. Uansukma ang le nini hamjakmano manano hwnwi. Uansukma ang le nini hamjakmano manano hwnwi. Ang bagwi tamo salai tongsa norok. Ang kaki sari kisa thangna hinwi thangma bai da swnglai tongkha. Ang phungo thangphuru nono aina se nai tonglama nuklango, nihikno aina se nai tongma nukha, bahai khe mamwi songna badari. Oro thang phai, o chwla bai malai phai cha khuna na, o chwla bai ta malai di hinmani, o chwla bai no malai o bo. Malai ya bele ama. Chup, ang siya hai da ma tong, ang no ma si no ma. Khwnani simi tai nok ni ma ongkhorliya. Ani kok khnaya, hwnkhe ulo ano buma hin pan tai ta sung pai sidi. Saichung suchung maya khai tinjagwi bokhorok saka si kasu kok khnaya. Bupha bo chuak nungkra. Sajwkma, sajwkma, ani o sajwkma. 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 O tokhirai o. Ano nukso kaise. Ei phona, phaidi, phaigadi, ang nogo phaigadi, phaigadi. Nono kam nang toka, hinwi. Tam kam nang, hin thangmala. Phaidi, nung lai gana ko kisa. Hinwi, hinkhai ba, nung khai tau ko phek phaija jaka ta, te tamla khaina ba. Nung khai ba, phenglai nung ta. Tamno sai tong, tamno, tamno sawi golok golok wng tong. Hai? Tamsa? Nwsajwkni salai tong ta, tamsa nwsajwk phungni simi thangma tabuk si phaio, nwng khai nwng pharwi tongwi de, buini nokno. Ani bwsajwk le tamung ba, ani bwsajwk tamung. Ang nungna bagwi thangya bele. O, tokhirai se. Phaidi, phona, ang nogo kisa phaigadi, hinwi ri hinwi. Naha bele. Ei le, arak si. Nunglainani hinwi logi sokai ba ka nungwi ta phekwi phaijak jakha ta, te tamla khaina sa. Chwla malaio, chwla, chwla, nwsajwk chwla malaio. Koto khwna nwsairok phaina khu, nwsairok bai thang chiri ta. Tei o kwrwi bigrarok bai naila tang khaina ba kisa misa phan khlai tongma ba abo bai thandi. Ang thangya ma. O thangya khai o bigra kwrwirok bai no nwng thana hai da. Kok khnaya tang di, chwngno man sorman ta rohor di, thana se nangnai ani kok khnaya khai wng glak o nogo tong mangla. Iko, je phaimani simi kok se hani siring sini 1 ghonta kai tongkha. Watwi phainai tongkha. Sita moro bai. Kuni ya no mo buji glak sakang khe kok kwbangma tongo. Ako nwng sekang khe bai bujina bai hino. Nwng tamo uansuk ba? Ang tamo uansuk ba, tamo sanai nwng abo ang buji manliya. Chwng omtwi mang da tong sinai? Waisa lama o waisa pargo, iko yang nai de watwi bo sek sek. Ano twlang nai khe twlang sidi. Nwng bujiya, nani putu. Tabuk nono twlangwi, chwng tamo khe chalaina ba? Future ni bo uansuk nangnai bwle. Te tamo uansukna tong se kharthena bade, otwi uansugwi te wngliya, ano tini no twi sidi. Tamo kok no saka sano. Ano ani ma nwng bai kainai muchungjakya. Ani bagwi chwla nai toni kha phu, chakri gwnang. Do please tei wani rok naisingna ba. Twlangnai ta twlangya sadi. Tei bisa naising, tei bisa naising. Ihi, ang nono tei naising manliya. Putu. Wansokmang le nini hamjakmano manano hwnwi. Wansokmang le nini hamjakmano manano hwnwi. Nwng ba hamjakna rwngliya de ano. Nwng ba wansokna rwngliya de khao. Nogo da borok tong bai? O, sabo wngkha, Chamiri sabo wngkha, phaidi akon, aswk phaikha di ta. Chini aro chair rok bo kwrwi kha, o chathai o na aswk ta baba. Chuwak rok nung phuru joto chair rok bo pokok khibai kha tam khaina ba. O puto, nwsai rok no twi ri phaigra di. Babu lukhai nok ni da phai. Iko pisni buma phaio ma. Hambai. Leda lachi chakna habwi kok sai di thani babulo. Nogo habliya ma, thangchina si chwng. Sarigo office ni kamrok tong. Mairok chai thani ta, haile bahai tabuk no phaimani tabuk le thangya ta. Ehe, chai manglak ma. Sarigo office ni kam, pura abo belai no kam nangmani abo. Haiya phano ni babu phaiga to ta kucha khurna thangmani phaiya ko bwla. Kucha khurmani phaiga to. Ama bono sadi tiyar wngdi hinwi. Olo rogo phaiya khe malai ta. O puto thanglaina hwnkha ba nwsai rok lejak tongkha bwle tiyar wng sitwi ba. Thangphuru rogo lama rogo kaham kwrwng khaiwi thanglaidi, lama rok nai thanglaidi ta. Ao ama, nai thanglaiya nw chwng. Akon sapai kha ba chwng himlai siwan ta. Abon ta nogo thangwi kaham khai tonglaidi ta, walai laidi ta. Ao. Oi Putu, twi kisa rwphela. Mai mui rok muya khuda. Tabuk se bosor drop siko. Tamo ang office thana aswk late wng tongkha, tabuk phano mai mui muya kha bo. Tamo ang mai mui ma chaya wng ya kaham khe hinchi bono ba tuman tak tamo abo tak phan si mai mui muya kha bo. Kam rok pailaiya hinkhe ba wak bo adar rinai thangkha hinkhe musuk bo khani thangkha hinkhe ba late thangkha ta kisa. Atwi hinkhe nini kok twi hinkhe ang mai chaya da thani office o. Akon akai se chwng bahai khe kam pai rinai hino, bachi bo uyang uyang berai thango, hinkhe bole wak kaisa ada tori mano bwle. Boda ban ani bagwi atwi khe hamya kok sai tong, aswk dini khe sabo songsari phaisa bo phaiya sani kai, nono tini ang bahai khe phikung kuk rinai gra na ta. Tamo, tamo wng lai kha? Ano ta, ani bagwi tamo salai tong sa norok? Ang kaki sari kisa thangna hinwi thangma bai da aswk wnglai tong kha. Ang phungo thang phuru nono aina se nai tong lama nung lago, nihino aina se nai tongma nung kha bahai khe mamui songjana ba dari pha pha. Ba, bachila se chala kok ta saji ta. Ang ba phungo kisa bwkhwnai se khari tongmani. Nwng swkang phaini da ang bai kok pera pera khe kok pherogwi kok sai tong kho. Bachwi bo tatal de kok saya na ta nono. Aina nai tongwi na aswk le tong hwna. Ang tabuk office thani le tong ya diba nini bagwi. O aina nai tongma bagwi. Takhai sajak khe bahai chuk ma tong kha sa. Agi nwng phaiya phuru khe ang songwi chari tong nung ya de ba. Nwng phai hwnwi se ang bo kisa kaki saro kowai kisa chana hin thaka miya sari bo kowai ma chaya hwnkhe ba. Ani no chaliya wngkha na, ano ma hinbaio. Ang khe bo waisa waisa phano samung rok yokna muchung ya, tei ba nwng phaiya sani ang ma no songwi chari toni bole, tabuk nwng phaikha ba ang bo kisa aram rok wngna muchungo ta, sajak kha bole chajak wngjak bati rok. Norok bai kok sai lab kwrwi. Bachwi bai kubui kok sa ta. Nwng phaiya swkang bo ano mai mui songwi kwnwi office time wngkhaino kaham khe rohoro. Nwng tabuk phaiya kune ang office ni slab yang nai tongkha. Nini bagwi ang office o tamo wngnai tabuk. Dakti dakti thani mai mui songwi di. Ang tabuk office than khub late wngwi tongkha. Nini bagwi ang naina office late wngwi kune ang tabuk koita bo sogwi no. Tamo ro kap tongna thani, dakti no mai mui songwi di thani.